Amen. Ndiyanithanda torhwana. Hallelujah. Amen. Ndiyanithanda nonke. Hallelujah. Nkosi nisikelele. Hallelujah. Hallelujah. Ingathi bonke abantu abandazi. Hayi, bandazi bonke ndithi. Bonke bandazi bangiqonda abanye. Hallelujah. Amen. Ndingoka Mzayiya kumntwana. Hallelujah. Hallelujah. Ndiphuma kolihlanga lamabamba. Hallelujah. Ndindoda mfazimnye. Ndisizona zami zixolele. Hallelujah. Hallelujah. Ndinabantwana kuNkulunkulu wandisikelela ngabo. Ndinabazukulwana uNkulunkulu wandisikelela ngabo. Hallelujah. Ndime apha ndiyindoda epheleleyo. Hallelujah. And don't think ngathi indoda. Amen. Hallelujah. Ndingutata straight. Amen. Amen. Khawathenye intombazane. Hayi bhuti. Ndithi yima ndingutata uMzayiya. Hallelujah. Hallelujah. Inkosi kaManisikelele. Hallelujah. Kukho umahluko botata phakathi kwendoda notata. Hallelujah. Phakathi kwendoda notata kukho umahluko. Inkosi kaManisikelele. Hallelujah. Kukho umahluko. Ndingutata. Hallelujah. Ndadlula kwelibaka lalo kudoda. Hallelujah. Inkosi kaManisikelele. Hallelujah. Ngalomoya wepasika. Nilindela amazwi asixhenxe ne ukuthola lokuqala lelanga uthilo bishop ne. Hallelujah. Inkosi kaManisikelele. Hallelujah. Ndiyanithanda bazalwane manje. Ningaworshiki ndiyanithanda. Hallelujah. Apha encwadini kaMasegalati ngu4. Amen. Kubani onendlela okubona afunde okwazi ufunda kamnandi ali anifundele sizawuthi chu ngayo kunendawo apha engithanda basithathe zona kulamazwi amnandi kakhulu bazalwane amnandi. Hallelujah. Kubani uyifumene? Galati 4. Sifunda kwincwadi yabaseGalati ichapter ngu4. Undifundele kuverse 4 usehle nayo. Sawuqala ukufunda kuverse 4. Kodwa ke lithela kuzaliseka ixesha uThixo wamthumela unyana wakhe weza ngokuzalwa ngumuntu obhinqileyo wazalelwa phansi komthetho kaMoses ukuze ahlangule abo baphantsi komthetho size thina sibe ngoonyana bakaThixo. Mamela. uYesu uthunyelwe esuke ezulwini wathunyelwa emhlabeni azalwe ngumuntu oyinkazana. Hallelujah. Ngoba ufike sisemthethweni ukuze sikhululwe kumthetho. Hallelujah. Yilento namhlanje yabona namhlanje kunepasika lithi ugqitho iPassover. Hallelujah. Sinepasika kwinkonzo ezininzi namhlanje. Kuza kwenziwa umfanekiso ngqondweni wenkonzo uYesu owayezoyigqibezela. Hallelujah. Owayezoyenza apha emhlabeni. Inkosi kaManisikelele. Hallelujah. And lo mfanekiso ngqondweni unespirit sawo jikelele kwizwe lonke. Inkosi kaManisikelele. Siyatsho nathi sithi sathengwa ngegazi. Hallelujah. But ndiyafuna icace indaba yokuthi singazani naye uNkulunkulu besisentweni besisemthethweni ukuze namhlanje kuzalisekele inkonzo sikhululwe phi emthethweni le kuthiwa iPasika. Siyavana bazalwane. Ngoku asishumayeli mazwi asixhenxe ngizawuxolela ne. Ndishumayela ingcaciso yale nkonzo uNkulunkulu andinike yona namhlanje. Hallelujah.
Masidlule ke mama verse 4 kaphinde. Kodwa ke lithela kuzaliseka ixesha, uThixo wamthumela unyana wakhe, weza ngokuzalwa ngumntu obhinqileyo, wazalelwa phantsi komthetho kaMoses, ukuze ahlangule abo baphantsi komthetho, size thina sibe ngoonyana bakaThixo. Dilinde ke ma. Dinewari abantu abangakayiva lentshumayelo. Hallelujah. Ngoba izwi lithe on the right time. Ngexesha elililo. Because ixesha elililo lixesha elizalisekileyo. Hallelujah. Hallelujah. Akangabe late uYesu ukufika azosifela. Hallelujah. Akangabe early ufike ngexesha eli-right. Uthixo ulinde isikhathi kuze sithini sizaliseke bazalwane. Yiyo lento athi kwenye indawo athi ixesha lokungazi uThixo waliyeka ngabomu. Hallelujah. Wayala abantu kwindawo zonke ukuze babazi lo uyinyaniso. Inkosi kaManisikelele. So, elixesha lokuza kukaYesu ukuthi azosifela, into elixesha elinjani? Hallelujah. Mamela, uba ukhona umuntu osakubuzayo kuYesu ngumni, ukuchithela nje isikhathi. Hallelujah. Ubusakhona umuntu osakuceba uYesu ngumlungu, ukutyela nje isikhathi. Inkosi kaManisikelele. Ukutyela ixesha. Usenendlaliso eninzi engqondweni yakhe. Inkosi kaManisikelele. Sikwixesha le-maturity. Jonga ukuze uqonde ukuthi sikwixesha le-maturity. Hallelujah. Asibapushi lomapushi ukuthi babaye enkonzweni. Because xa wamkela uYesu kweli xesha langoku ufanele ukuthi umatured. Hallelujah. Lobu usengumntwana uyasazi isikhathi sikaNkulunkulu. Inkosi kaManisikelele. Uthi awufika uYesu wasinika ntoni? Isincwadi kaJohn. Uthi awufika uYesu wasinika ingqondo. Hallelujah. Ungaqhubeka mama ndive kahle. Verse 6. Yes. Ukubonakalisa ukuba ningoonyana bakhe, uThixo unambese ngomoya wonyana wakhe. Nidlulile ukuthini nibe ngabakhonzi. Xa senifikele ku-maturity yokumazi uNkulunkulu niyedlula ekubeni nibe ngabakhonzi. Nifikelela kwi-maturity yokuthi ngoku nibe ngabantwana. Hallelujah. Nibe ngonyana. Inkosi kaManisikelele. Izawuthi kwenye indawo you are the kings. Hallelujah. Nifika nibe ngokumkani ngani. Hallelujah. Hallelujah. That means ngoku ikhazi level ye-maturity yakho, ikhazi level. Hallelujah. Ikhazi level yolwazi lwakho. Uyazi ukuthi uPeter kwenye indawo uthi ngoba beningabantwana ndidlisa amasi. Nithena ukuba badala ngandidlisa ukudla okuqinileyo. Umntana akwazi ukuthi asemncinci umnyanzele ngomngqusho okanye umnyanzele ngesitifu papa. Hallelujah. Kune-Cerelac zabantwana. Izinto ezithambileyo for abantwana ukuthi akwazi ukukhula lo mntana. Xa ifikele kwixesha lokuqinilanga akasafuni okuya. Inkosi kaManisikelele. Yavala bazalwane. So, this stage. Hallelujah. Yintoni? This stage. Inkosi kaManisikelele. Hallelujah. Kampini verse 6 sizodlula. Ukubonakalisa ukuba ningoonyana bakhe, uThixo unambese ngomoya wonyana wakhe. Ukubonakalisa ukuthi ningonyana bakhe, uThixo unambese ngomoya wonyana wakhe. Hallelujah. Somebody. Ingathi kuyadelelwa xa sithi we are brothers with Jesus. Ingathi kuyadelelwa ne? Ingathi kuyadelelwa bazalwane. No ngonyana bakaThixo, uJesu wayengunyana kaThixo, so we are brothers. Hallelujah. Inkosi kaManisikelele. We are what? Inkosi kaManisikelele. Hallelujah. Ikhona level bazalwane esingenashumayela kuyo.
Hallelujah. Si-understandane. Khona if 11 singenawuthetha si-understandane. Hallelujah. Kanti zawuthetha kulo level. You will find out ukuthi ndithetha izinto ezintsongothileyo. Ongazange wazi okanye ongenakuziqonda ingqondo yakho engenakuzazi engenakwazi ukuzi-understand. But with the help of the Holy Spirit. Hallelujah. Akuncede to understand izinto ezinga-understandekiyo ngokwenyama, ngokwengqondo yemvelo. Hallelujah. Akuncede. Zakwenza umzekelo ophilayo. Kwabazalwana abagqothwe bandleni ngoba bese umntana esuthwini. Hallelujah. Phofu lo mzalwane uyaqonda ngakholwa. Abantu abamafuna ubheka esuthwini hayi manje umsengo kwabazalwane. Hallelujah. Wamsanga umfozi uthi lo mzalwane asolusi apha. Hallelujah. That was a level of understanding. Amen. Ithi nambathiswe ngomoya kaKristu. Hallelujah. Nambathiswa ngani? Nguyo otyhila imfihlo. Khona izinto ezifihlakele ezinqabileyo. Kodwa uthi wabakhulu uKristu, wambatha uKristu. Hey! Umangale nawe ukuthi le understanding lezi zinto uzi-understanda ngale ndlela. Kwenze njani? Hallelujah. Inkosi kama isikale. Khawudlule ma. Khona ivesi yapho siyakho. Lowo ke ngulomoya nidanduluka ngaye nithi Tata. Ngoko ke anisezizo izikaka koko ningonyana. Ilanto bendithetha anisezizwe izicaka aningobakhonzi ngoku ningobani ningonyana. Aningobakhonzi ningobani. It's a certain level. Hallelujah. Of understanding. Amen. Ndike ndathi ngenye imini xa ndishumayela okanye xa ndithethe enkonzweni ndithi uyabona uba singabantwana bakaThixo kunala level yokuthi sidiminde. Hallelujah. Sithini bazalwane? Sidiminde. Umntana wakho umthumela esikoleni awuphangela uthini but umntana wakho xa ifuna londa ifuna iyadiminde. Ndifuna into ethile. Adalile omnye ngenye ixesha. Akuthikila apha endlini. Uqalane nento hey ufuna land and uthi umnike. Akakhathaleli ukuthi ivela ngaphi. But you are his parent. Hallelujah. Ungumzali wakhe. Inkosi kama isikelele. Wake wathi uRombo xa yenzayo lo. Inkosi kama isikelele. Uthi uYesu nina nikhohlakele kangaka nje. Niyabapha abantwana benu izinto ezilungileyo. Hallelujah. Kasuba besifunile kuyo. Jonga. Hallelujah. Umntana ongongo wakho sehlele endlini yakho. Hallelujah. Xa cela into uza ezibambile kuwe because yazazi ukuthi akango. Yaba imali bazalwana ngakaniva le. Yazazi ukuthi akango wakho. Aze kuwe azocela into uze zibambile. And noba unothi andinayo awuyathula kodwa lo wakho xa uthi andinayo uyayifuna. Hallelujah. Akakhathala noba izawuthi gqikweliphi icala okanye izawusanjani but uyayithini. That confident yokuthi you are my parent, uyandizala ungumzali wami. Hallelujah. Sayifumana phi xa ndingenayifumana kuwe? Yile uNkulunkulu ayinidayo ukuthi xa sikholwa. Hallelujah. Xa sikholwa nyani yile uNkulunkulu ayidingayo ukuthi. Hallelujah. Yile ayidingayo ukuthi. Kodwa ikhona into endifuna sifunde. Masehle nayo mama. I think noma ku verse 7 siyakuyi. Ngoko ke anisezizo izikaka koko ningonyana. Yes. Ukuba ke ngoko ningonyana bakhe uThixo uyakunenza indlamafa. Indlalifa.
Enhloko verse 8 kunesihloko ixhala lika Paulos ngamaGalati. Verse 8. Ilinde ke mama iqhala lika Paulos ngamaGalati. Yo, bazalwane, xa sifika kule verse ka-8. Lelona qhala ndinalo kwiChristianity. Hallelujah. When it comes to Christianity, lelona qhala ndinalo elikhulu. Hallelujah. Lelona qhala lizawubangela ukuthi abantu abaninzi balahleke. Hallelujah. Eli libangela ukuthi namhlanje uba umuntu uNkulunkulu umnikile amandla okwenza loo nto azibone nguThixo yena. Hallelujah. Engekho omnye uThixo. Inkosi emayisikele. Verse 8. Mandulo ngokuya ningamazi uThixo nanibopheleleke kwizinto ezingenguye uThixo. Uzumamele le ndawo ethi ngokuya ningamazi uThixo. Kukho umahluko bazalwane phakathi komuntu omaziyo uThixo nomuntu otheni ongamazi. Hallelujah. Inhlungu yamaphikhoyo isekuthini umuntu amazi uThixo kodwa amiliswe komuntu ongathini ongamazi uThixo. Inkosi mayisikelele. Uthi mandulo phaya ngokuya ningamazi uThixo. Hallelujah. Bokusenza kantoni mama? Nanibopheleleke kwizinto ezingenguye uThixo. Ndilinde. Yiyona nto beninquliswa inkomo nebhokhwe kuthi ubomi bakho buxhomekeke apha. Hallelujah. Ukuze kulunge kuwe ebomini bakho kufuneka kwenziwe imbeleko. Ngenza umzekelo ophilayo bazalwane. Hallelujah. Ukuze izinto zakho zilunge njengomntwana welikhaya kufuneka waziswe kwizinyanya wenzelwe ntoni imbeleko. Ndithetha ke le nto njengotata ozele abantwana. Hallelujah. Bendingenawenza lo mzekelo ndingengomuntu ongutata okanye ndingengomuntu onabantwana mhlawumbi endiyazi ukuthi kufanele badlule istage ezifana nezi. Hallelujah. Ndiyenza ke ndibold ngoba bonke abantwana bam ndibonise ngenkonzo. Hallelujah. Akho namnye umntana endamenzela imbeleko. Babhahle banuka isikhoko. Hallelujah. Inkosi emayisikele. Abangamfuni uThixo abamfuni ngoba bethanda. Hallelujah. But mina ndime kubani? kuThixo wandincedayo. Hallelujah. Ithi ke lento ngoba ningamazi uThixo nanikhonziswa. Khayiphinde mama khayiphinde. Mandulo ngokuya ningamazi uThixo Yes. nanibopheleleke kwizinto ezingenguye uThixo. Kuthini ukubopheleleka bazalwane? Kuthini ukubopheleleka? Kokunyanzeleka ukuthi le nto because le nto kubophelela into efana nomthetho. Hallelujah. Into emiliselweyo. Into oziqondayo ukuthi awukwazi ukukhululeka ngaphandle kwale nto. Hallelujah. Yani bophelele yilento namhlanje apha kule nkolo eChristianity abantu basabopheleke ngumthetho sebekuKristu. Hallelujah. Babanjwe ngumthetho ngqi bekubani bekuKristu. Umthetho kodwa utheni? Masidlule mama. Verse 9. Kodwa ngokunimaziyo uThixo gxebe ngokunaziwayo nguThixo. Ndiyayithanda kayiphinde. Kodwa ngokunimaziyo uThixo gxebe ngokunaziwayo nguThixo. Kutheni ukuba niphindele kwezo zithethe zingento ziphuthileyo? Yenzeka njani umuntu okholwayo? Hallelujah. Yenzeka njani? Uyaziwa nguThixo, hayi ke masithi uyakwazi uThixo. Hallelujah. Ndizama ukutoleka le ndithi ngokunaziwayo nguThixo. Gxebe mandithi ngokunaziwayo nguThixo. Ngoni mazi uThixo, gxebe ngokunaziwayo nguThixo. Hallelujah. Nimazile uThixo, hayi man, naziwe nguThixo. Hallelujah. Inkosi kaMasisikele. nguThixo senzele incebo ukuthi sibuyele kuye singazani naye. Hallelujah.
asenzele inceba samazi ubani uthini. Haleluya. Then sazi ukuthi zonke izinto zibe sesandleni sakhe bazalwane. Sikhutshwe kuzo ke ngoku. Haleluya. Ukuze sazane nomnikazi wezinto. Haleluya. Ithi ke ngokunenza njani ukuphinda nibuye niyozikhonza. Ayitsho le verse. Kutheni ukuba niphindele kwezo zithethe zingento ziphuthileyo? Kutheni niphinda niyozikhonza ezo zinto? Nibuyela njani kwezi zithethe ziphuthileyo? Haleluya. Inkosi kaMayisikele. Yiyo ke lento wawumonakali. Singenalo ixesha lezikethe. Singenalo ixesha lemibukiswano. Haleluya. Inhlungu yethu yasemnqamezweni yafika yaphelela ezimpilweni zethu. Uthi upholi ngenye imini xa kuthiwa nakuyidlela phi ipasika. Wathe yethi ipasika seyiqhelile. Inkosi kaMayisikele. Haleluya. Uzukhumbule kaloku upholi udibana noYesu sengasekho. Haleluya. Uthi yaqhelwa ethu ipasika. Inkosi kaMayisikele. Bona basafuna ukuyilungiselela yena yagqitywa. Haleluya. Haleluya bazalwane. So lixesha lokuthi sikhuphukele ngasenhla, simachorishe bazalwane. Sifikelele ekuzasekiseni kwegazi likaKristu empilweni zethu. Haleluya. Lelo xesha ngoku. Maka simphinde lo verse 8. Verse 9. Kodwa ngoku nimaziyo uThixo, xebe ngoku naziwayo uThixo, utheni ukuba niphindele kwezo zithethe zingento ziphuthileyo? Ngani ukuba niphinde nizikhobokise ngazo? Nathi inhlungu apha ikhona. Niphinda nibulaleka ngazo. Haleluya. Ukhona uKristu wasifela kwabakanye. Wasingenela wasivulela ikhusi. Haleluya. Namhlanje uba uKristu that's why ithi kwenye indawo uba nithi nafa navuswa noKristu ufuna izinto zaphezulu. Haleluya. So lempilo bazalwane yenzeka once and for good. Haleluya. Yenzeka once and for good. Inkosi kaMayisikele. Nangoku sine inhliziyo emibhlungu kuzawushiyela abazasixhenxe. Abantu bawavonke baphume beqhwaba izandla. Haleluya. Baphinde bobamgqubagqubana zizono ngaphandle. Inkosi kaMayisikele. Yona ibhlungu kunzima ukuvizwa elinye. Elithi guqukani ngokubunkani bamazulu. Inkosi kaMayisikele. Lalo xesha ukuthi singabuyeli emva abazalwane sibheke phambili. Zenzekile izinto. Mhlawumbe uzaqhuthiza endleleni. Kodwa lisemanzi igazi likaYesu. Haleluya. Iselelo xesha lokuthi abantu bamamkele ngokupheleleyo singamenzi ixoku uThixo. Wabethelelwa uYesu emnqamezweni. Wafa wabuya wavuka. Inkosi kaMayisikele. Yini ngokuthi siphinde sibuyele emva. Haleluya. Kwiziqalelo zehlabathi ezingenamandla. Dike nathi iqaleni kanje nathi safundiswa ukukhonza. Kwangekho rongo bazalwane. Abantu kawonile uhambuleka ivukuthi pha ihobe uleka isilwanyana lixhelo isithukuthweni uze uqolele izonke. Haleluya. Sasikhonziswa, sasifundiswa indlela ukuthini yokukhonza. Wayengaphazamanga uThixo. Yiyo lento elithizwi elo xesha longazi uThixo wayeka ngantoni ngamabomu. Uyala abantu kwindawo zonke ukuze bamazi unyaniso. Bazalwane, zikhona izinto zokuqala. Zikhona izinto zesibili ezilandelayo. Haleluya. Kuyadedela bazalwane. Encwadini yaseHebhere ndizohlala phansi. Ithi phaya ubani phazami ngo9 ngevesi ka12 okanye ngo12. Around there. Haleluya. Ithi phana la verse ukuze oqala ugugise ukuze lo wesibili ugugise oqala umthetho. Haleluya. Kuba kumthetho oqala. Then xa kungenele lo wesibili ugugisa lo oqala umthetho.
Haleluya. Ukuze kume wona lo wesibili. Inkosi ke bayisikelele. Uma sima ngevesi elithi haleluya. Bazalwane. Igazi likaKristu lapha la. Sahlanjwe so. Haleluya. Engilise manzi Tata lo. Alomi. Nangaliphi ixesha uyangena egazini. Haleluya. Nangaliphi ixesha yathini uyangena egazini kaYesu. Inkosi kama isikelele. Lixesha loba abantu baqonde kakuhle. Asikwazi ngena deep bamonaka. Ngepasika. Ngoba abantu kukho abantu abasayikhonza ipasika. Kuma iconference le. Iconference kumle. Haleluya. Iconference bazalwane kumle. Inkosi kama isikelele. Ijophuma hayi ukuthi ndithi hayi uyosiyabethele. Wabethelelwe emnqamezweni Yesu. Wabethelelwe. Ithi iBhayibheli ndafa naye ndavuka naye. Inkosi kama isikelele. Uba iyakhumbuleka lonto umhlane ezolo. Haleluya. Uba iyakhumbuleka lonto bazalwane. Uyazi ukuze uhlale kuKristu. Ithi iBhayibheli xa kuthiwa namhlanje kunamhlanje. Haleluya. Masimshumayele uYesu osindisayo. Ayithi xa kuthiwa namhlanje okanye kule veki zayo. Haleluya. Ithi xa kuthiwa namhlanje kunamhlanje. That means akunasuku phakathi. Haleluya. Sishumayele uYesu. Kaswa singamisa insuku Tata. Sida ilo suku lokukhonzeni. Kodwa ngenxa yempangelo nazo zonke izinto eziba akho sabatha abasibazalwane. Isabatha yethu uKristu. Uphumla sikufumana abantu uKristu. Abantu babeke lisabatha abantu. Into hayi thina sikhonza ngesabatha abanye. Hayi isabatha lusuku lokukhonza bazalwane. Isabatha yethu ngani uKristu because inkululeko siyifumana abantu uKristu. Ukuphumla kwethu siphumla xa abantu xa sikuKristu. Awusoze uphumule ungekafiki kuKristu. Haleluya. Ungekafiki kuKristu sezawuxakeka. Haleluya. Uzimele ngenqayelangeni. Kodwa awufika kuKristu, uKristu yakumela. Haleluya. Immediate phakathi kwakho. Inkosi kama isikelele. Lixesha lokuthi abantu ba-understand uKristu ume kanjani. Amen. Sikhona izinto esizikhonziswayo. Ningakhonzi ispirit sepasika. Sasirongo bazalwane ispirit sepasika. Kodwa senzeka ngesikhathi eseright ukuze thina sikhululeke. Kwakhulula indoda eyipolitician. Eyibulala abantu silwa. Kodwa yona mayisinde. Kodwa babethele uYesu emnqamezweni. Haleluya. Ukuze namhlanje wena nami sibe ngabasindiswe sibizwe ukuthi singabantwana bakaThixo. Haleluya. We are kings. Singokumkani. Haleluya. Bazalwane singokumkani ekukhoneni bukaThixo. Sathengwa ngegazi. Ayikho ncinci into yasithengayo. Sithengwa ngegazi laBhokho. Haleluya. Sathengwa ngegazi leqiniso. Inkosi kama isikelele. Nawe namhlanje ungazideleli. Ubukhona endlini kaNkulunkulu ungazideleli. Isikhathi sokuthi wazi zikhona izinto ekufuneka wahlukane nazo kuzinto ezindala. Haleluya. Ungazikhonzi izinto ezigqitholela ixesha. Isikhathi sithintshile. Sithi uba sithinta kuNkulunkulu singobani thina? Asinawusibamba isikhathi simo kuNkulunkulu sithinta abazalwane. Siyathinta kuNkulunkulu. Haleluya. Uthi ixesha lo ngazi ndanyeka ngabomi ndiya abantu kwindawo zonke. Bazalwane, that means ukuthitha isikhathi. Singobani thina? Haleluya. Make simkhonzeni uThixo bazalwane. Sisindiseke. Asoze usindiseke manje ungamkhonza uThixo ngalendlela afuna. Umamela izwi likaNkulunkulu ngalendlela athetha ngayo, ulinterprete ngalendlela uThixo athetha ngayo. Haleluya. Siyabulela babona. Sizohlala phansi. Ekamele Nkosi. Amen.